دم خوش تماشاوان هێژا ئەس جەمال باتون di bernameya îroya basî roj del gelbe. Sêra peywendiyên Tirkiye li gel Ewropa her diçe alostir, dijwartir dibe. Îro piştî ku Hollanda destûr neda belafira ku Wezîrê Derveyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu dakeve Hollanda peywendiyên Amsterdam û Ankarayê ketin rewşek gelek tund de. Serokkomar û birêveberên din ên Tirk Hollanda bi faşîzm û nîjadperestiyê tawanbar kirin. Wêneyê danûstandinê Tirkiye li gel Ewropa em dê tevera ya duem de bi Ahmet İnan akademisyen û çavdêrê siyasî re stûdyoya me Diyarbekirê bigirin dest. Îro li Hewlêrê 20 rewşenbirên Iraqê ji bo destpêka danûstandinê nû di navbêna aliyên Iraqê de seredana Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî kirin. Armanca vê seredanî û hûrgiliyên wê em dê li gel peyvdarên navenda rafîdeyên a diyalogê Talib Mehmed Kerîm ji Hewlêrê di tevera me yekem de biaxivin. Dem baş birêz Talib Mehmed Kerîm ez bi wê dest pê bikim eger û armanca hevdîtina we li gel Serokê Herêma Kurdistanê çi bû? مرحبا عزيزي. بله سلاف و رێزێ مش بووە Belê pirsama ew bû eger û armanca hevdîtina we li gel Serokê Herêma Kurdistanê çi bû? على جميع مشاهدين قناة سلاف و رێزێ مەش بووە ji bo hemû temaşevanê kanala we ya rêzdar di rastiyê de ez bi navê navenda rafîdên ya diyalogê daxivim û ev navend ji bo danûstandina ye ji bo diyalogayê û serbixwayê ne ser bi hikûmetê vê û ew li kolînê siyasî û ideolojî dike bi wateyekê din ev navend giringiyê di danûstandin û diyalogan û di destpêka van diyaloga wê ji bo çareserkirina kêşeyekê û pirsgirêkekê bi heger pirsgirêkek û kêşeyek tune bi wê çima diyalog çê bi ji ber wê kê em hene wek navend. Navenda me jî wê gelek hevdîtinan pêk bîne, hevdîtinê xwe workşopa pêk bîne ji bo nago hêzr û narînan derxîne û narîn wan hêzrê got bibînin ew hêzr û narîn bibe çareserî ji bo wan pirsgirêkên got çêbûne. Di vê kê de jî hevdîtina îro gel Rêzdarê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî Rêzdar Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê me hevdîtin kirin îro di rastiyê hevdîtineke rasterast bû vekirî bû xweş bû me ew bi pirs me gihand ew pirsa got nerîna giştî rêya giştî a xelkê tîne ziman me wek destebijêreke yan nuxbeyeke ji navenda rafîdeyn ku gelek pêkhateyên Iraqê di navenda me de hene û pêkhateyên fikirî û ragihandinî û aborî û kesên akademisyen me ew pirsa hanê eva me got me gihand û em bi awayekî serkeftî me ev pirs gihand bi awayekî rasterast me gihand cihê biryara ku ewa got bandorê li ser siyaseta giştiya Iraqê dike. Wê demê me ev pirs gihand Cenabê Serok Herêma Kurdistanê ew jî ew bû pirsya me ew bû pêşeroj Herêma Kurdistanê di Iraqa nû de. Bêguman gelek tewer hebûn di girîngtirîn û balkêştirîn tewer ew bû gelo nerîna wê nerîna projeya siyasî çi bi nerîna siyasiya pêşerojê wê çi bi. Bêguman me gelek pirsên din jî got û bêj kir hinek pirsên din girêdayê me jî me behs kir û ji alî xwe ve jî me Serokê Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesûd Barzanî me guhdariya bersiva kir bersivên rasterast bûn zelal bûn eşkere û vekirî bûn rast wek wan ew pirsê me kirin bersiva wan rasterast bûn û bi awakî vekir pirsamedan wextê gim derketin jî ew kesên got abade bû dijîvînê de bi dilekî xweş derket me ji me re gelek rastî hatin eşkere kirin hinek rastî hebûn me nizanî bûn ew rastî ji me re hatin zelal kirin û me bi pelekê û daxuyan em bêjin bi dokûmentekê em derketin û em wê dokûmentê wê kaxezê eşkere bikin ji raya giştî. Baş kek Talib yani ew bîr û rayên got we pêşkêşî Serokê Herêma Kurdistanê kirin. Pêşewazîkirina wî ji wan bîr û rayê wan were çi bûn û her wiha ve destnîşan kir ku evîna hin dîtin û ramanên nû hin belgeyên nû pêşkêşî vekirine. Çi bûn ew belge? Çi bûn ew bîr û rayên ku ve nû ji Serokê Herêma Kurdistanê bihîst?
يعني في الحقيقة بلد راستية نحن في النظام ام السيستم السياسي العراقي بيشتي 2006 سيستم كاد سيستم عراقي ديمقراطي فدرالي تشيبوي بواتي كدن كو بربرساتيا مزن لسر ريخستنا كاروبارين جواكا عراقي الهريمة كرساني وخيا باشوري عراق ورجلات ورجفاي عراق لسر ملي حكومتنا نافنديد كافي او بربرساتي بيويستا ثروت وسامان في ولاتي باوايك عادلانه بي دابش كرن هروها بشداريا سياسي د حكومت وريفبرنا في ولاتي دفي بشداري كرنك عادلانه بي هروها دفي جرينجدان بجرخانه ابو ريو جرخانه سياسي جبو خلق عراق وخدمتكاري جبو خلق عراق عادلانه بي بشكر برفيكيم دبيني جو بربرساتيا سركي سر ملي حكومتنا نافنديه افيك زانز ويكيجي سر كريم كرساني بيشوازي نرينا ما بيشوازي نرينا ما كير وبراستي از زيدنا كم بس جناب سر كريم كرساني تهفديتنا كديرو كيج مر بيك اني ما قالك كيف خوشي ودر خوشي بيشوازي ما كير بي برسغريك ما اواي كيف فكري بعسا همو برسغريك كان كير وناكو كان كير ويجي بشتافانيا متكر جو تشبرس جريك هبنيا تشبرس يار هبن برس باشكره وفكري برسي خون بكن دراستي ام ناخوازن ام بهلن او هفتيتين جو مكرين ام بين بخن بن جافي راجي هاندني دلي ام البرسن و الشارسريا برس جريكن ولاتيان عراقي دقارن ام دخوازن او اصلانكين جول بر خلق عراقي هن ولاتيان عراقي هن جوناهي الاف ولاتي بيش بكن فيجاني خوش ب يا المساله بر برسن سياسية بين ريل بر بيشكتنا خلق عراق دكن ام دخوازن تشارسر بكن ودبقو هاجر ام بين فان زان يريم بيشكيش بكن بلكي اصلا كزيتر شف ام تشتي زان ام دخوازن بيجن ولاتي بيسيوان بخدمتها كزيتر هي بجارانتيا زيتر يجبو بيشاروجا كخوشتر باورامي وباولكاري وبدر خوشي بيجو مال فدري قوتنك هبوش علي سروك هريما كردستان مونيك بانيج مرغوت شاوا همو آلی بون یک دشار دیجی ترور راوسیان و ویک دهشت گو داعش ببه فاکترک گو همو عراقی کرن یک و ایرو داعش بر نافچونه شو نمان بتشه ویک داخل کرن جمر گو رفریزیک نبر ارتش عراقی و پیشمرگین هرما كرساني ده وده كوبراسيوني بيكانين ده نافرا حكومتنا نافندي وهرما كرساني ده يكتيك تشكر فيك بيجمان ده انجام ده لغور قوتنا سرو كريم كرساني قو او سر اسكي بلند هفريزيه باشي بو وسر كفتن اني وي هفريزيه وي هفكاريه او عراق جروشا برفاني وهرما كرساني جروشا برفاني كت الروشة إيريش كرني ده وإيرو داعش روش بروش دشكي وكارينا ويا برخدايني نمايو وبر بنماني بتشي اف ناميك بو جبو روشنبيري عراقيرة جبو دستبجيرنا عراقيرة دا جو هر تجارك هفكاري وهفريزي هبو دانو صندرو ديالوج باواكي راسيانة وفكيري واشكرها به وزلالها به ودمي وچارسريين براكتيكي در كافن هولي وتناكو كي تشينابن وانجامن باش واريني بو همو آليان هبه او تشتي جوهشت خلق الدنيا بترسن خلق الدنيا داعش بترسن ويكي او داعش هاني او ترور هاني البر خلق عراقي راوسيا وخلق عراقي بشنيش كنان او راوسان اللي فيدري شاند وروشنبيري الجم هل قلق خلقه تيفا جوهستين تي جوهرتين الجم عاليكي الجم نارينكي دبقوش جم سياسة مدارة الجم كسين روشنبيرو أكاديميسيان أو روشنبيريا هاني أو زانبون هاني أو دلخوشيا هاني أو تيجشنا هاني بقين الخلقي خلق شي فيك قبول بكن وآماده بجوي يكير بله كيك طالب إيرو يازده آدارية روجا لهفهاتنك ديروكي لي همان دمي قلي كرد وها بيد حسه گو بغدا دی پیواجویا دیروکی ده پابندی سوز هف پیمان و ریکفتن این خواه لگل هولیری نبویا از این نمونه که جی دست نشان بکم وکی نمونه بند 140 دستور عراقی حتی که دفاکتو پیشمرگه نکاری وان جهان بگری دستا حکومتا ناوندیا عراقی دوی بابتی ده یک بینگا وکی ارینیجی برانبری وان سوز و پیمانین خود بجهنانین بابتین دن ایگو گریدای بچه نه پشتی جخوا امی قصه بک
يعني أنا اليوم إيرو از إيرو نونراتيا نافندك ديالوغا سيفيل دكم ده أنجام ده بله بلكي امنيزيكي برسين هاردو عليابون وما دبهيست تشد ونارين قالك دهان مالي ام ايرو جهان قناغه كي او برسا بيزنطي كا قالوا مريش هيك يا هيك مريش وقتها ام درن بغداي ام نارينا دبيسن بروفاجي نارين هريما كورساني ودمام هاتن هريما كورساني جي ما هنك زانياري وهنك ناري منو بيزغو اوجي بروفاجي وان داخواني برسين بغداي بون دفي كد جي ما برس جهريما سرك هريما كورساني كر وي جيج مارغوت هاجر هند خوازن بشتراس ببن وبقى برسك بشتراس كوميتي كي بيك بيرن ودي كوميتان بدن هافون بقى همو عليهم بينو برسي لكل داس بيكون بقى نارينا راسو واغو زلال دك حقيقتي ايرو ام دبينن د ميدان السياسي دي جو قالك ركبتن نبر عليان داتي كرن ونشون سريد باوريان بده جول بغداي واز نزيكي فان برسام از دبينم جو افغازن وقال الجم ولاتيان هي نتن الجم هارما كورسان هي الحردري هي بالقيد لحمو آليا عراقي دخوازن نافن دين جرينج دستوان دبي دخوان بوست جرينج دولة حكومة عراقي دستوان دبي باشوري عراقي قالك خدمة كاري صفر انت كار بيجب قالك روشا خدمة كاري خرابة ايرو قالك خلق مشاخت بونه نزاني تشاوا قبا ناني خوب دست بخيني نكار رومتا خوب باريزن جانا رومت بجي ام دبينين لسراسري عراقي جفاك عراقي جتنبونا خدمتي وجتنبونا يعني بيسبونا واري تندرسيه واري خواندني وبروردي قالك غازنا عندك ايرو روم دبينين قول جفاك عراقي بقيشتي غازنا عندك ورخنا في حكومة ذكين جبر جود بينن سياسة مدارنا عراقي سياسة فاني عراقي نكاري باش هي في وارمان جوام جيبينن اي افغازنا نتن الهريما كورساني هاني وقت مقود لحمو لآلي رجلات آلي رجافا باشوري عراقي جهن بالي بيقومان دفي عاقلي سياسي وبربرس اي عراقي ببربرساتي الخوف اگر وخواندنا ديروكا خوف اگر وبابندي خالد دستوري به هاگر نارين واجي سر دستوري جهبن جاليكي بس دفي اوانا بابندي وان خالو برنسيب دستوري به ودور بين نارين خوجي قوتو بيش بكن از خوازن بيج لغور نارين بيجم وقو هاتي دبند عربي ده هر كسكو بابندي اخافتن وسوزي خوانه دفي اوجي بابند بن وك اركاكي سنجي واخلاقي ودستوري وياساي دفيل برويك بابند بن وان خالان همو كسن سياسة مدار وبربرس دفي بريغو 2000 ببن بربرس دماغو سوزابون وقتاغو هف بيمانه كربون ديروك كوان سياسي بهفره هف بيمانه شكرن وصح ديكتاتوريا صدام خصن وسوز بهفردان دفي او سوزهانه بردوام به و 2003 درباس وين هم 2000 بيش 2003 دفي افاكرن به دس بك دفي او دستور جو خلقه دنگ سردابو دفي بيب جيكرن دفي خلق ناس بكن جو او دنگ دان وهست بكن جو هدي اولاد خير وبيراوي هي وكارفدان دكي وازاديه جوارتيني وبيشارو جوان دكي دفي فكره ديمقراطيه العراق قانون بيشتي صدام بب دكفاري براكتيكي دا جوزارو كما وجنف شنو هست بكن حكومه ودوله في كاريبك او حكومه ودوله بابنتي فان اركاي دفي بتجيبك وغافان بيجا فافيج داغو وجا خلق عراقي جي باركي خراب وخلق وكولاتي اف جي واول كان ما في جي تدهني وارجي هني وديمقراطيه تدي خصن افانا هاجر حكومة ودولة بابندي صوزي خنابو وركاتني خنابو ديمقراطية بيغناني وشاغي برزغريك مازن شبه وشاغي وحقي ولاتياني بارسن وشاغي اوجي وحكم خلجي باركي خورانه به كامت شوا ما في خان شينان ما في كسيغو بون شهيد مس خلقي جو كم اندام بن شرد امت شلو ما في بدوان والشهيدين هريما كرساني هاني حزب حجمر مازن شهيد هريما كرساني هاني جبريدان هريما كرساني هاني
افانا همو بيويستي باوديك اوديك اوبراسيونان هي يا بروسيان هي جبو دابين كرنا خدمتين تندرستي جبو خدمتين جيفاكي جبو خدمت كرنا معلوماتين فان كاسي بونا قرباني تشارد جي تروريد وحتى دما 2000 جي ببون قرباني بلي كيك طالب نهال عراق وبخجي ديار كر عراق ولاتكي بيوست يعني لسر بنجه ديمقراطية بريفة شوبانا ليه او بنجه ديمقراطية ده رياليتي ده جياني ده جهش خورة ورنقرد يعني حتى كو داعش نهات لعراقي او مثلا ما فين وان موزايكان ما فين وان بيكاتين بالتايبتي ما في نتوي كرد كل سر عرضا خويا لسر خاكا خويا نتوي لسر عرضا خود دجي او ما فين خو بدست نخسن حتى بچيا هرما كردستاني هين بري داعشي هاتا قد کرن گلو هفکاریه کی وسا چند کاری دوم دار بی او آلیکاریین کو پیوست بوش آلین ناو نتوی و گهشت بون عراقی او آلیکاری بخوش بو اواریان لهرما کردستانی نهاتا پیشکش کرن یعنی هفکاریه کی وسا دناو عراق که کو بگوتن پیوست دموکراسی وری لی جیانی ده دموکراسی بیکنای چند کاری دوم دار به يعني هذه ايضا مشكله فياجي برسكريك قدر دفليوان برسكريك برين هاد بيجو ماجيوان قراني بيجو مان خلك عراق بنديوي روجيبو وخم بو روجي ديت جوج سيستما ديكتاتوريا صدام حسين خلاص ببوزغار بتايبت جو انها عم دفار روجاند افروجانا روجا لدانا حلبشا شهيد بو بشكل كيماوي تشاوا او بشكل كيماوي دجي خلق السيفيل بكار اني دراستي دخوست قال كرد قرب كانوا جناب بن وقو تشاوا صالح حزار ونسد ونوت ويكيد لباشوري عراقي قورين بكوم تشكر بول الشعبانيه لباشوري عراقي وبحزاران خلق سيفيل بو بقرباني شبوي انجام خلق عراقي ومالباطن عراقي بتفاي بدي روجك بونغو قشو خوش ببشتي رجيم صدام وحكومة عراقي بهمو بيكاتين خوين سياسي دخوص هجمارك يا ساين قربو كرنج بوان كسن زنداني سياسيان جبو شهيدان دينج داكو ما في وان وافقرينو ما قافجي البروي كي هاتن عافتن لبشرة راوستيا او قافانا دماكو اگر تكارب في اخفتنا من ازبقينه تشاواكو ادلجا سياسي كت شونا بروجي سياسي دي وهج جو ناكو كنا برا وان بكاتين سياسي دي شب او جو برينا هامو هفبار بون د اوبوزيسيون عراقي بري خصنا صدام لي بشتي جو 2006 و 2004 و 2005 بون حكومات بلكي هين دويل هف تيجيشتري دبون وبشتفانيا سياسي جوار هبو وشفتو حظ ذكر حكومات بريفد برن بلي هاتن ديكتن جو خزينة عراقي دين دار جرخانة عراقي ويران ببو تيكشو بو وخلق قلق وش برد بون وروشك خراب هبو لي كاريم قافن باش عفيتن وبشرا راوسيان وناكو كي كدنا برا واند شما راوسيان بلكي افضل قرنا كوكيان لين هام دبينين جو تشاوا ابوريا عراقي بيش دكافد دواري لفتيد دواري باترولي دي قش دبي هناك برس تشيبو جيلي جاردي ام فقارن برس تشاوا تشيبو اف برس كريك تشما هشت جو بشكتين شنو بدك شبيداني دي وانا دا وكرت ابوري دي وكرت ببرهناني دي فشل اني وبركتين وجوت من ما كارن جا قالك بهانه بيشكش كرن وحاجات جوالاتيار بيشكش كرن جو والله مشب بلند بونه وامريكارن ما في حموم شابدن وتب بلانك استراتيجي ايش خاين الجماعتنا بو هاجر
بله. پلانە پێ ساڵی ژی جەمواتە نەبوو لێ ئەم کار بێت ئەنجامێ دێ ئەم شۆک بوون مەدید گۆ فەشەل ئانی وان کەسێک ئۆپۆزیسیۆن بوون حکوومەت پیش سەدام حوسێن ئیرۆ مەدید چاوان پەترۆلا خۆ بە ئەرزانی فرۆت و نەماکاری بوو بە ئاوایەکی باش وێ بەرهەمێن پەترۆلێ لەسەر ڤی خەلکێ خزمەتا خەلکێ دبکار بینێ پێویست بوو پلانێکە بەرهێنانی هەبە ji bo pêşxistina warê civakî û jiyana xelkê tu zanê Rêzarê Hêjat di her salekê de gelek veberhênan tên gelek projeyên avakirinê pêwîst e gelek projeyên xizmetkariyê pêwîst e di van projeyên xizmetkariyê di meselê avakirina jirxana bajaran de jî vê hikûmetê bilxistin û feşel anî û nikarî bûn hemû dezgehê xwedî ê hikûmê jî çareser bikin û nûjen bikin belkî hinek partiyên Iraqî dixwazin gav nabavê ji bo xizmeta gelê Iraqê lê bi giştî xelkê Iraqê gelê Iraqê gelekî hestiyarê û bêumîd bûyî û dibînî got çaksaziyek kek talib ger ez derbasî pirsa xwe dawî bibim niha ve diyar kir ku navenda rafidên a diyalogê navenda rafidên a diyalogê navendekî sivîl demokratîk a danûstandinan e hûn bi xwe mafê gelê Kurd ya yanî mafê gelê Kurd ya diyarkirina çaranivîsa xwe di referendûmeke serxwebûnê de wekî mafekî sivîl demokratîk ji gelê Kurd re çawa dibî Ez ne kesek sporm diya sayna dewletî de lê bêguman tiştê got ez tê digêm mafê çarenivîsa her xelkekî ew di ser astê cihanê tê qebûlkirin lê bê berî her tiştê ez behsan raya giştî bikim lerna giştî bikim eva civaka Iraqê bikim eva got pêş gelê Iraqê pêktîne evê got îro hemû şenaziyê û serfiraziyê bi şaristaniya Iraqê dikin û بيجن سرفرازية بحمو بيكاتين سياسة عراقية كو جنافوان بيكاتين جي مالباتا رحمتي مال مصطفى برزاني جو خلق عراقي بتفاي سرفرازية بيدك وبهريما كورساني دك بكردان دكن دا انجام دي افانا قشتك ادبينه جو نارينا قشتيا عراقي ناخواز افيا كرسري دخواز جو بهفدورن بردابن وام دبينه جو دست جيرا سياسي وبربرسي سياسي لهريما كورساني دبيجن جو هاجر براستي چارەسەریەکە سیاسی هەبێ بنگەهین لە عراقی هەبێ هەفپارەیەک سیاسەتێ هەبێ بە ئەوەیەکدا عادیلانە بەشداری سیاسەتێ ببن و بەشدار و سەرۆت و سامانی وڵاتی بێن دابەشکردن و ڕەوشن چند و ڕۆشنبیریە ڕاستی ئا فێدرالیێتە عراقی بێ چەسپاندن وەک عراقێکە فێدرالی گۆ پێکتێش گەلێک شەریکان و هەفپاران و گەرەنتیەک پێشەڕۆژە گەلێک کوردی بێ دانین بە ئەوەیەکی فعلی و پراکتیکی بلکه اف جی به چارەنویسێک یان جی دیارکردنا چارەنویسێک gelê Kurd li çarçoveya Iraqê de belkî em bên wan pirsgirêkên gunaha hene ji herêma Kurdistanê çêbûne em bin çareser bikin em bêlin got aliyê Kurdî pêşerojeke geş û xweş li ber ji bo bê gerentîkirin belkî em bihêlin ev nerîn bê guhartin em belkî an em dibînin 7 milyonek û 700,000 مشخت هاتن باشوري كردستاني هر مكساني خو قرتن هر وهال باشوري عراق يجي مشخت هن مالباتن شهيدا هن بريندار هن مالباتن بريندار هن برن هاجي اشاره بكر وهر وها جانا پرورده زان گه هاتن راوستان دين قالك برزگريك چيكرنش خوندوانان شخورتار هاگر اف برزگريكانا گشتك بي چار سركرن باوايك عاقلانه والگور لوجيكي ام بين فان برزگريكا چار سر بكن و سج دلی خلقی در خینو ام آفا عرای که نو براستی آفا بکن بره امکان بیشتر گوی پرس گریک بین چهار سر کردن نتشتکی زحمت عالم و جهان ولات جهانی گله که نمونه هنه پرس گریک خوب لوجیک و دیالوگی چهار سر کردن و ترس دلی پیکاتیان درخستنه و دست پیکرنه. تنی از یک بابت بیشتر گریز طالب محمد اسکاتلند و انگلستان دی ولات
وڵاتین و هەری ئاوایەکی شارستانیژی ژیانە خۆ هەبوو و بوراندنە و لە چەکۆسلۆواکیەژی وسا هاتیە برێڤەبرن بسەر وەیەکێ دە بە ئاوایەکی گەلێکی شارستانی بەر بە رەفەرەندومەکەی بەچوون یانی هون وەکی ڕەوشەمبرێن عراقی نێزیکاهی ئاوەژ برسا رەفەرەندومێرەوەی چ بێ حقيقة نحن دراسية. إذا تريد رأي هاگە نارينا مد خوازي نارينا مد تشتكي واقعي براكتيكي تشتكي دماغو از هات يعني قالك از بجداري قالك بانيلا بوم لسليماني داوي تشيبو چاراجي وقت بانيلا سليماني تشيبو صار درباسوي دماغو از خوان دافانا دبين جوانا دبينم از دبينم جو نفسكينو هاتيه نفسك هاتي افكرن كو دابش بونك يعني سرخبونك هي روشنبون دابش بونك روشنبيري هي نابرا عراق وهرما كردستان وصا ديار كرجو عراق دولتك وهرما كردستان دولتك هجر اخفتن بجم و كدهشت جو استيب جيم جو اف نفس سيرفي كاف ابوي ام وقت دست بجير ام تم وقت دست بجير يا روشنبير ام بابندن ام لي مقاتن جو عراق يقرتي مينا اف بابند بونا ما ومقاتبونا مجي جبر حس كرنا مش قال كردرتي ام حس دكن جو اف ديروكا مي هفبش بردوام بك اف حس كرنا مي اف لي دماغو ام بحثا فكرك وبيرو باوريك دكن جو دخواز سر مخبو اف قروي ملتي وقالي ام وقنا فان دارافي دين ام دستوردان في فان برسناكن ام بلي ام فان بيرو باوريان فان دارينا دقينن حردو اليان ام دخواز چار سريه كي ببينن وهروها ام وندگينن عالي سياسي بله گلکی سپاس بریز طالب محمد ابراهیم پیفدار ناوند رافیدین کوج هولی ریوه تلگلمه تماشاوان انهجا پشتی ناو بین کل جهولیری امی درباسی دیار بکری ببن لول لگر اکادمیسیان احمد اینان امدی روشا پیوندین در و ین ترکیه لگل اوروپا بگرنده. جارک دن سلاف تماشاوانین هیجا جهولی را پایتخت ام درباسی دیاربکر باکوری کردستانی دیدن. دوی دری اکادمیسیان احمد اینان لگلمه و امدی لسر تکلین در و ین ترکیه گو لگل اوروپای آلوز بونه بگرنه دستا سلاف کک احمد اجبر دست پی بکم پیوندین ترکیه لگل اوروپا دیاره کتنه پیواجوی کی رشبین پیواجوی کی آلوز دوهی آلمانیا نمسا فرانسا سویسرا ایرو پیوندی کی گله کی آلوز خراب دناو بینا ترکیه و هولندا ده رودا گلو ترکیه ریا دجبریه لگل اوروپا جخوره بجارتیه بیرو رای و دوی بابتی ده چنه که هر پیش دا از سلاو رز خلق کردستان را دشینم او وجه سلاو دکم آنها جبو که ام هر تشی فهم کن لازم ام چارچوه که گرم پری بدن ارته نا ده 1990 دا یعنی ام سالا نودان دا اردهجی اک سیاسی ام مزن هاته هوله او سویت بلوک سویت هلوشیا یعنی دوی دمی دا وکی امزانن دو هزی سرکه هبون یک امریکا بو یک شی روسیا بو یان بگوتنک دیم بیشن یک کاپیتالیزم بو کاپیتالیزم وحشی یک شی ام بیشن رئال سوسیالیزم بو او هر دو اوادا ام بیشن دو قطبان دا قطبک هلوشیا دمک او اردهجیا بو ایدی دویشن داجی هنک هینا جی او اردهجیا دوام دکه وک
Türkiye dibêjin artçı deprem yani erdhejiya talî jî car bi car devam dikin. İcar ku ew ket reel sosyalizm ku helveşiya kapitalizm yani em bêjin ku temsilkara ve jî Amerika bû ew tenê ma yani îcar kapitalizmê ji xwe fikirê got eger ez bê dijmin bibînim yani hemberî me tiştek tune be cardı mümkün e ku tiştek dixortibe ji ber vê ew pêvaşek nuh derket holêr ji wê re ji dibêjin kapitalizma nuh an bi İngilîzî stakeholder capitalism dibêjin ew jî nebû çare yani îdî kapitalizma nuh got ez ê sermaye çi bikim li dinê henekî di ew bikim belav bikim ez ê kapitalizmê em bêjin henekî nîzik Gek Ahmed te wêneyekî gelekî balkêşanî ziman ango erdhêjiyek di siyaseta derve ya Türkiye bi Ewropayê re jî rû dide. Belê işte ez dixwazim werim vê yani anha erdhejiya ku nodan da hate holê li dunya da erdhejîk bû kapitalizm tenê ma îcar ku tenê ma henek çare derxistin holê lê ew çarena jî nebûn. Wekî em zanin ew kapitalizma nû ku em dibêjin ew pêvajiyakî nuh bû ew bihara ereba ew nehatin holê îcar dünya dît ku yani bê ew em bêjin quvvetekî sêyemîn nabe. Yani di navbera wan da di ew navbera kapitalizmê û evê da em bêjin komünîzm û sosyalizmê da hêzekî di hate holê. Ew hêza jî bi navê İslamê tê ye holê. Anha ew erdhejiya didome o ve Osmaniyan jî ji ber ku demekî dirîj bi 600 salî mesela bi navê İslamê împaratoriyekî gelek mezin meşandî bû. O gelek evekî tecrübeyekî mezin di Türkiye heye. Türkiye jî dixwaze vê tecrübe car di dubare bike o bi şeklekî merkezî di vê merkezê de Kek Ahmed ger em werne rewşa îroyîn. quvvetekî mezin. Kek Ahmed ger em werne rewşa îroyîn. Niha navbêna Türkiye Belê. û Ewropa'da di têkiliyên derve de aloziyekî gelekî dijwar tê jiyandin. Her roj di navbêna Türkiye û Ewropa'da Sedeme vê aloziye ew belê gotinên gelekî tund tê nepkaranîn. Heta îro Erdoğan wisa destnîşan kir ku vê hin müeyyideyan jî li hemberê Hollandayê derbasî jiyanê bikin. Yani em werne rewşa îroyîn û peywendiyên gelek mafdar e Erdoğan. Fermû. Belê, fermû. Belê di vê warê da gelek mafdar e birêz Erdoğan ji ber ku Ewropa dixwaze li ser Türkiye vesayetekî çê bike. Yani bi rastî vesayetek çêkiribû ew vesayeta bidome. Dixwaze ke vê bidomîne. Lê Türkiye îdî niva ew nake vê vesayetê qebûl nake. Yani vesayetê xerbê li ser xwe qebûl nake. Türkiye wekî welatekî desheletdar wekî em bêjin sahîbê ew egemenlik dibêjin bi Tirkî siyade yani bi Erebî siyade dibêjin. Wekî mafê xwe diparise o ji Ewropa re dibêje ey Ewropa bese îdî. Niva em destê xwe li me derxe. Yani tu nikarî daxilê karê me hundir bibî. Em devletekî desthelatkar. Baş e bes Ewropayî Ew yeka newisa berê vê- dinirxênin kek Ahmed. Ewropayî dibêjin Türkiye dixwaze siyaseta navxweyî bênê kolanê Ewropayê. Ne ku em derbasî navkolanên Türkiye Ne. bibin. Türkiye dixwaze di vê Ewropa- pêvajoya referandumê de Ewropa derewkar e. dijberiyên xwe bênê di kolanên Ewropayê de bidê jiyandin. Wisa destnîşan dike. Nahake ku ew erdhêje ku ez dibêjim şikestinekî mezin dibe. Ew şikestina mezin çi bû di nodan da ku Sovyet helveşiya kapitalizm jî êdî ne çareye li bo însanetî îcar quvvetekî sêyemîn derdikeve holê. Ew quvvetê sêyemîn jî Türkiye temsîl dike. Türkiye îdî dixwaze ku serbixwe bibe ku destê Xerbê jî li ser vê vekşînin ku car de jî Xerb nekeve daxil ew Türkiye nebe. Daxil karên hundirê Türkiye nebe. Ewropa derewkar e. Ewropa bi sed salan çi qas em bêjin welatê Afrikayê yani xûna wan mêjiya.
باشا كيك يعني احمد نها أوروبا تركيا دولتي دك بخوا دولتكي اندامي ناتويا اف ولاتين اوروباي حمي اندامي ناتوينا و دبن بتايبتي جي دولتين يكبوين امريكا و تركيا دولتك ناتو يلوي دري هن اركين تركيا هنگو بيك بيني برامبري امريكا برامبري ولاتين اوروبا جي وكيت باكتا ناتو ده هر وها تركيا دولتك گو دخوازي بكوي يكيتي اوروبا ده سريلي خصيه گو ببي اندامي يكيتي بله. اوروبا و هن كريتيرين نا يكيتي یکی اوروبا اروپا بله. نه تشکیل فرمو. ضروریه جبو ترکیه yani dem brez Erdoğan debo usa digot mesela 5 sala 10 sala berevej digot digo em ne havce kriteri Avrupa'ya ne em kriteri Ankara İstanbul'u şevkin yani kriteri me alemi İslami gelek hene kriteri me gelek hene adalete me heye tecrübe me heye em ne havce garbine ko illa em evi vada bikşini ya yani şopa vada biçin yani Naha gotuna ve Türkiye ile eve durduk evvel. Atlantik'e hidi durduk evvel. Nizik var şu vedi be. Evajı teşkil zahiriye. De hazar daha berida. De hazar daha da eva dest bekir. Vekti zanın navbera Rusya o Türkiye naha hidi disa khurttu be. Yani Türkiye ne havceye Rusya jî le tekliyen khoy siyasi bir Rusya jî khurttu ke. Hanik tekliyen bir NATO jî hene. Türkiye serbixoya. Kararı xo bixo bide. Türkiye ne gulame NATO'ya, ne gulame Rusya'ya, ne gulame kesiye. Türkiye tane be evi xo bawer dike. Be hêzê xo bawer dike. Be tecrübeyê xo bawer dike. Hezar sala Türkiye dema Selçukluyan, dema Osmaniyan, ses sal davi dema Cumhuriyetê de jî, dema Cumhuriyetê de hinek tiştin xiraw bûn. Ji Kurdan ra hinekî ew kirin, zulm kirin, ew kirin, tadayî kirin. İnşallah evnaj tedavi dibin. O bu tecrübe xo hezar salî Türkiye li ser şopa xwe didoma. باشا كك احمد نها لالمانيا انكيتك جبو او جوینا کو سروکمار اردوان وی لالمانیا پیک بینی انکیتک الویدری جالی المانیا و گواهاتی چیکرین استادی نوتو یک خلکی المانیا نل گل بو گو جوینا کی وسال دار بکوی اگر اوان جی اود بیجن حل بجارتن ل ترکیه دبن ل اوروپای دیناو بینا دیاسپورا ترک ده پرسکری گلکی آلوز دبن و او پرسکریک ولی دکن کو بزمانه کی گلکی تند به ودور قصه بکن جبر وی کی ام ناخوازن او آلوزیان بینند ولاتی مده بجیه بکن Yani dürütiye ki Avrupa'da beje ez demokratım. Levra milyonan insan emehene, çi Kürt bin, çi Türk bin. Yani mafi Erdoğan ciheye, mafi siyasetmelerin AK Parti'ye herkes ciheye ki biçe Avrupa o hemolatiyen xoya Avrupa ki iskan buna jivan ra tekil dar bibin, jivan ra embajin konferansa axaftına bikin. Ev mafeki navne teviye idi yani. Navbera eva hukuka insana heye ama Avrupa ve mafi Avrupa tani xora demokrate. Demek mafin demokratik ten hole ten devkirin ama Avrupa hema avdu be yani faşizma var, Hitlerizma var, Hitlervan te bir evan. Yani Avrupa da var da avdu be. Yek evji yani yekşi eve ko Avrupa erekirne referandum naxwaze. Yani avaş tişki balkeşe. Nale Türkiye vek fiili sistem duguhere. Evna naxwazan ko sistemi bere buguhere. Ev sistem buguhere Türkiye peşkefe. Em bejin Kurdin ko Türkiye dijin evnajı rahat bikin. Peşeroşemada ev dibe eyalet sistema eyalet edibe. Yani Türkiye xort dibe. Kurdu Türk em bejin hemdirokiye xoy tarihi da tem biravan Avrupa ji garip ve naxwaze. Naxwaze kek Ahmet dixwaze beje ku Avrupa naxwaze Türkiye behez bibe. Mesela gavago ku dinavbeyna Kurd û Türkan de pêvajoyekî diyalogê hebî Avrupa piştgiriyekî xurt daveyekî heta Konseya Avrupa, Parlamentoya Avrupa niha çendîn caran daxwaz ji Tirkiyeyê kir ji bo destpêkirina çareseriya pirsa Kurd hin pêngav bêne avêtin. Yani bi çi formasyonê bibe bere bibe ne ku di formasyona kevin de jî bî. Heta Avrupa gelek cara xwestiye ku
Türkiye de varı demokrasiye de behestir bibe nha hun wisa bişekil dikin ku vekî ku Avrupa naxwaze Türkiye behez bibe û heta Türkiye'de demokrasi zêdetir bicih bibe. Berê keko evna lîstokê Ewropa ne. Ewropa car bi car mesela dema ku Cumhuriyeta Türkiye jî damezrandin hatin têkilî bi şeyxên axayên evê kirin ew bînbaşê Noel bi Hecî Şêx axa zam bi evê Hecî Bedir axa axaftin kirin. Yani gelek devletên Ewropayê ketin nav Kurdan. Lê maqsedê wana welah ne ku menfaet û Türk û Kurdan dixwazin. Ewna dixwazin ku vê peyajê îdare bikin. Ji bo ku îdarekirina wê hinek em bêjin tiştê nerm dibêjin ji bo ku Kurdan li hemberê Tirkan dijmin bikin wisa dikin. Yani ne ew e. Niha çareseriya Türk û Kurdan di navbera hevda anca hal bibe. Türk û Kurd biraya hevin. Ew biratiya bi sed salî ne tenê sed salî. Hezar salî tescîl bûye keko. Di dema Abbasiyan İttifaka Arab û Türk û Kurdan heye dema Selçukyan. Kî dibêje Selçukyan tenê devletê Tirkan e? Heman demê de devletê Kurdan e jî Selçukyan. Demê Abbasiyan da demê Selçukan da gelek emaretê Kurdan hebû. Yani di dîlokê me da em Kurd û Türk biraya hevne em li hev di venaqetin. Niha AK Parti jî dixwaze ku bi şeklekî merkeziyetê ji ber ku dunyê jî ber merkeziyetê diçe. İdî niva ew ademê merkeziyet niva ew bûye, zayıf bûye. Dünya ber merkeziyetê diçe. Mesela Avrupa dixwaze ku Yekîtiya Avrupa ew proje ye. Amerika merkeziyeteke mezin e. İdî rojhilata navîn da jî gerek niva îdî ew bibe divê merkeziyeteke mezin çi bibe. O lidertiya ve merkeziyetê jî Türkiye dike. Türkiye û bi tev Kurdên xwe dike. Dixwaze ku Kurdên xwe ra jî xweş bimeşe. Ew de 15 salê Davîda mesela AK Partiye ji bo Kurdan rêve kir. Zimanê wana qedixebû ew Kemalîstan diya berê çi qas zulm li Türk Kurda kiribûn. Ew pêşî wana bi rêz Erdogan vekir. Îcar em Türk û Kurd em dixwazin em problemê xwe navbera xwe de bi xwe hel bikin. Ne kek Ahmed niha ev aloziyên ku di navbeyna Türkiye û Ewropa de rû didin. Niha bêguman Yekîtiya Ewropa ne navendekî wisa sivik e, navendekî qayîm e, navendekî got di siyaseta cîhanê de xwedî tesîr, xwedî bandorekî herî mezin el aliyê din devletên yekbûyiyên Amerîka heye ku hevpeymanê herî mezin ê Yekîtiya Ewropa ye. Gelo Türkiye bi van hestên xwe bi helwestê xwe ku niha alozî zêdetir derketiye pêş. Encamekî neyênî ji bo Türkiye jî dernakeve hem diwarê aborî hem diwarê têkiliyên li gel van welatan de ger nirxan di navê bigirin. Ez wisa nafikirim. Belê. Em fam kir yani ew gotinê we mirin fam kir. Lê keko mesela ez te ra tişkî bêjim, nirxekê bêjim. Niha teoriya ew heye desthilatdariyê. Egemenlik teorisi bi Tirkî dibêjin. Yani theory of sovereignty bi İngilizce em bêjin. Na gora vê teoriyê dibêje ku eger dewletekî desthilatdar em bêjin quvvetekî hêzekî dervayî tade lê bike be îlla vê tiştî oha bigeherîne yan ha bike ha neke mafê vê dewletê heye ku bêje na nexêr ez bi quvvetên bi hêzên dervayî welat ez emel nakim naamîlînim mafê vê heye eger ku tiştek heye problem heye ez xwe bi xwe divê dikim. Ji vê re dibêjin kendi kendini tahdît teorîsi bi Tirkî dibêjin. Yani xwe sînorkirin. Her devletê desthilatdar xwe bi xwe sînor dike. Her devletê desthilatdar dibêje ey kesên devletên dervayî müdaxeleyê karê min nekin, karê daxilî nekin. Eger hûn bikin ewa namusê min e. Ew îradeya me ye. Ez îradeyê xwe bi kes vayî parve nakim. İradeyê min daxilî heye. Di sînora min da tenê îradeyê min hakim e. Ew ji bo her devletî mafekî hatiye îtiraf kirin keko. Yani ew ilmê siyasetê, zanistê siyasetê ew nirxeke ilmê siyasetê ye. Yani Türkiye jî mafdar e ku bêje ey Avrupa, ey Amerika, ey NATO tu daxilê karê me nebe. Belê. Em karê xwe em zanin em çi dibikin.
بله هن گک اول احمد خواهش اول نبن، دوی کردن راستی ترکیه نبن. ده اما بخوا کردن ترکیه انشالله پیشروش داشی اگر به کردستان ترکیه اما بخوا آماده بگی بله دوی او راستی رافته دوی هیا. راستی گورا کو منشی پیشروش ده وسا بله دوی چرچوبه گوته رسم کریده تو دبینه کو براستی بله. پرسگریکا کرد مثلا پرسگریکا کرد بی پشتگیریا اوروپا بی پشتگیریا امریکا ترکیه به کردین باکوری کردستانی را دکاری بکوی ریکی دیالوگی ریکی دموکراتیک و پرسا کرد ل ترکیه با اوای کی دیالوگی دموکراتیک بکوی ریا چارس yani ez nabêjim ki bi şeklekî tund tu têkilî nabin, têkilî dibin, bi Ewropa jî dibin, di Amerîka jî dibin, bi Rusya jî dibe, zaten dimeşe ez vê yekî nabêjim. Ew na em dema madem ki em li vê dunyê tev dime ew dibin, yani dijîn, elbet hen têkildar em têkildar bibin. Ne armancê min ne ev ku em her têkiliya dîplomatîk red bikim ya tişkûsa zaten ne tişkî mahkûl e, tişkûsa nabêjim e. لیستش که دیده بجمه از بجمه ام لیستو که اروپای غربی جام زانن برا اروپا به غرب به من نلیسه چرا داخل مداخله چما پوزه خود که کار ترکیه ام جی پوزه خانه کن کار وانا یعنی چما وساده که دخوازه که اوا انسیاتیف دست خوده یعنی که آنها ترسانی یک او لیستوک نال سر کردان ترکا کرین او خریطه نبرات روجوه ارتدو به ترکی دیویژن چی بیرو کردی من بله روجلاتا ناوین روجلاتا ناوین دا بله او روجلاتا ناوین دا او خریطه چیکن کی بو سایکس پیکوت نظام دا گرالا انگلیسی و یک نظام کدری بو بله جنو و امی بکاربن خریطه روجلاتا ناوین احمد امی بکاربن خریطه روجلاتا ناوین نقشه روجلاتا ناوین لسر اساسی و کهوی و یکسانی جنوب پیک بینم به کورتی گر تو برسوام بده. انشالله yani ev heviye ki armanca ki peşemeye yani em dixwazin ne bi vekatînê bi parçebûnê li cardı bi mezinbûnê yani mesela federalizm heye merû çûk dike federalizm herem heye merû mezin dike federalizma mezintiye merkeziyeti inşallah akademisyen kul Diyarbakır ve gelme sıra bu hürmet keto تماشاوان هجاب وی اوایی امهاتن داویا برنامه یا ایرو یا باسی روز حتی برنامه یک دن باسی روز هر شاد و